iduna leirabani adubu matangi ahongo matungina Krista kontra homdoidagina Krista samagan yankhai marida maidungu nongda lairen pakhangmana poire meitei leipaki ningthoiki hairiba matam asidagi hauna singda taba singburoi tamda taba tamburoi kaya kaya mahaki lising makhada nungsi sanana leiba hoki masina lairol gi wahini adubu meitei gi lai harawbada haibadi kanglai harawbada tangpul saba haiba amal lairoi numitta karige yauribano wahangni yamna sangkraba warini samna thamjarabada aikhoi masel isilinauni isai sahek saisa kuchu kumen amata oibani hairiba manipurgi oiba singtamgi oiba chanalonsat phije sakset kayabu punsinduna aikhoi masel punna khunthongmina si haiba wakhalol thado haide haiba wakhalonda singburoi tamburoi amata oina punsinduna jagoi thogal tawjabani haujik lawbirasi maitei tangkhul punna saminaba jagoi Yoi mai ơi thiên lý
ninh nô lê xin lao đỡ phong bi na bao xin na tâm môi bi mà ai bung mai cây mari magta bu saluga no mai ai sum tuan pan mai ai lam bi sum na kumbiro sing lâu na na sagi so na ri hai da hai rang na hai sum khai na sa mi na si le rang na le sa si na si mi na si nung ina pa rai ki si ha na si